พระคาถาปลุกใจ บริกรรมพระคาถานี้เมื่อเกิดความท้อแท้ท้อถอย กำลังใจตกต่ำ จะให้เกิดแนวความคิดแนวทางใหม่ๆ ผุดขึ้นมา ทำให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้น เติมเต็มในส่วนที่กังวลใจ ท่านว่าได้ผลดีนักแล กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha. Pañcamaṃ sirasaṃ jātaṃ na อดทน na kālo hoti sambhavo, narānarahitaṃ devaṃ naradevehi jintaṃ narānaṃ kāmapaṅkehi namāmi sugataṃ kaṇha neha.